Mas cê tá de partir comigo. Mas cê tá de partir comigo. Já pedi no meu telefone. E falou pra sair de sua frente. Grabo espera, te espera embaixar a papo de chumang. Se vai hoje, então vai amanhã. Man, crepa. Ninguém falou pra esquecer mundo. Pra não viver no nosso mundo. É como é, pessoal, boas horas, nhos ser bem-vindo ali nesse canal. Nhos deixa gosto, nhos participa no comentário, nhos partilha para o mundo, para mais pessoas bem checando ali. Hoje a gente traz nhos novidade de MC Prego Prego junto com SOS Much. Música também sai dia 14, mas eu traz ali um cheirinho para nós. E ele está a fazer parte de EP de MC Prego Prego, que também com o nome de Babies Do, que tá conta com participação de SOS Much. Nhos chega um pedaço. De novo, grelhou de novo, baby. Grelhou de novo. Saturo na medida, sentimento que buscaram suficiente. Tom primeiro que tá ser diferente. SOS Much imparável no requisito de colaboração com outros artistas. E tinha lançado recentemente música Judan junto com George. Música sabem sabe. Nhos coach, nhos chega um pedaço. Judan, menina, bem Judan, menina. Dá um sinal pra saber mo quinta flow. Também Jennifer Dias lança música Benca Benca, que conta com participação desse artista SOS Much, Much, Much. O nome de SOS Much ali sempre não para ouro para falar. Mas é Much, esse é o nome SOS. Música também ready, bem concebido, nós vamos videoclipe ali. Eu não tenho tempo. Tô sentindo medo sem pensar perdeu. Se traz e ganha mundo, bebê, vem trazer. Felicidade que tem sem. E aí, pessoal, aquela linha que é fã de que os artistas que menciona ali, deixa no comentário para mais pessoas vá conhecer e descobrir que essa música que está tá sai últimos tempos, e não sabe qual é. É sempre um prazer estar aqui apresentando novidade crioulo. One love!